Durante un evento special den Alhambra Ballroom, Digicel a lansa su opcion di Mobile Advertising. Si tin un aparato cu hende ta usa mas awendia ta e celular. E semper ta den bo tas, saco of man. Un mensahe pa un celular ta un forma directo pa alcansa un usuario. Asina, Joali Cruz, ehecutivo di Mobile Advertising y hunto cu gerente general Bob Sprangers di Digicel Aruba, a duna di conoce n'e evento den Alhambra Ballroom. Mobile Advertising a bira un producto nobo cu Digicel ta ofrece den tur su mercadonan. E ta e trend nobo cu companianan di celular rond mundo ta desaroyando pa por yuda mas compania yega na nan clientenan haciendo uzo di e plataforma comunicacion mobil. Mester bisa cu e desaroyo aki no a cuminsa awo, pero a cana un caminda largo pero sigur. Promer cu el a alcansa e posicion cu e tin awendia na nivel mundial. Den aña 2014, companianan di mercadeo ta sigura cu usando tecnologia di celular ta mucho mas efectivo cu internet mes, debí na e hecho cu esun ta mas directo y sigur. Tin hopi bentaha ora haci uso di servicio aki di Digicel cu por brinda bo oportunidad pa yega na un mercado mas grandi den tur e islanan ABC den un forma instantaneo via mensahenan di texto sms. Na tur por manda mensahe pa mas di 160 mil usuario di celular den e tres islanan. Tambe por manda mensahe pa tur e demas 32 mercadonan den cual Digicel ta opera. E gastonan pa manda SMS ta abou, cu ta haci servicio aki pagabel y na mes momento mas efectivo mes. Invitadonan na e evento aki a keda impresiona cu e opcionnan cu Digicel ta ofreciendo cu e producto unico aki.